Chuan deus dentet er skouarn. Hag an eus bet un tamm... Un tamm zo bet devet. Devet. Bezañ klozet ur burev petamant d'ar gêr evit labourat, milionoù a dud n'eus bevet kemend-all er mizioù paseet. Ha c'hoazh n'eo ket achu. Met pell labour a zo ur gêr n'eo ket anvet tamm bet evit micherioù zo. Ha heie just a-walc'h 'm eus c'hoant d'ober anaoudegezh gant unan dionte, domp da vro an Naoned evit gwelet ur paotr yaouank a zo Warner Chezeg. Prest oc'h? D'an deiz. Bon, zo un tamm brasoc'h. Ya. Doreral. Ya, mat eo. Evit ar skeudenn e vo sympa ivez. Ah ya. Ar mamm eus bet a-dreñv, penaos e fiv gant an treid, ma e fiv moa-se, pe moa-se, pe moa-se, ne vern, pe Ur marechal an labourchat ur roñsed e-men vez labourat gantañ. Emañ an den eus bet labourat. Neuze peuiomp an den, pred borpet, goulenn an den penaos voe ar roñsed ar labour, met eus kudenn zo bet penaos emañ e Tchereñ evit gouiet penaos labourat warne àr-lerc'h. Tout an dra zo de amañ ha betek amañ zo ere. Daou skarzh an Ya, ya de lommañ an dra-mañ. O bern gouarnerien Chezeg zo ba Breizh, goût a rit pet a zo, tre-tout, ba ro? Er Morbihan eus pemzek. Er Morbihan. Er Bro-C'hall eus 1500, tro-dro, hein, 1500. Ha daoust hag ez zo trawalc'h evit tout al labour zo... Oh, pas tamm bet. Nann. Non, non, bah, eus 1500 e Bro-C'hall, mais evit ur vilion 500 jaou eus, ha graet eo kaout kas tostor a daou pe tri douech muioc'h a war ar yon kezeg. Evit kemer amzer ober labour mat, ret eo kaout muioc'h a den da vicher, quoi. An dra-se ra poan dezhi? Pas, ne santera nitra bet. En memes tra ket on pe izinab. Memes tra on pizinab, ne vez drouk. Ya, ne vez santet tre bennak. Par memes tra. Setu, traite ichu. Ah, e propre. Ya. Hag e chome evese pad daou viz. Setu, e pad daou viz o mosse, bon, ça de punta une tamatch e pe plaire, mais là, entraînement, là, de labourat mat de l'or. Soñj d'or hit beke penn aze, betek a leve, mate betek a retret war ar vicher-se, penaos e welet an dra-se? Dam soñj, hein, el leun a dud. Tro-dro daou-ugent hanter-kant vlez, ret vo soñjal mars teze de d'ober vicher aral. Leun a dud zo e chañj de vicher etre daou-ugent ha hanter-kant vlez. Peogwir n'hell an chumi labourat tre droug-gein pe... Re galet eo evit ar c'horf. Ya. Eus ket bet problem bet gwech ebet? Ju, eus bet un taol tret war amañ. Ya, war ar gar. Hag zo bet arrestet tri miz. Ah, kement-se. Ya, meus bet surver ivez dent. Ur choant deus dentet er skouarn. Hag an eus bet un tamm... Un tamm zo bet devet. Devet. Vez ket gwelet, marde. Non. Ya, ok, bon. Posture. Displegañ din petra 'peus gwelet amañ war an anvez. Alors, 'meus graet daou dra disheñvel. 'Meus bet graet ur piñson arall, un trivet piñson, evit ur jav en deus bet P3, un troisième phalange, ma peus c'hoant, torret. Se za de derc'hel an treid, de peadra d'an treid, evit el ma peus c'hoant ur pa vez torret Ar vrec'h. Ar vrec'h. Lakaet vez ur An dra bennaket de un atell benn ar fin de derc'hel. Ba, setu, ar memes tra eo evit an treid. Un atell get tri piñson. O labour da c'hwi benn ar fin zo heuliañ ar c'hezeg hag ober war o zro evit ma vije ar gwellañ stad d'o zreid, o gwellañ bale ha kement zo. Se zo labour Laurent. C'hwi zo paotr chañsus gant kement a war kezeg, nann? Ba, bon, ya, mont a ra. Chouette, zo ruz par ma vuhez neuze, mont a ra. N'eus ket da glemm. Tachañ, tachañ, tachañ mar, tri ha per n'eo ket trawalc'h a vez gant ar re model. O mar labour e Gwenval. Ha n'eo ket labour vanko dañjus a-walc'h, n'eus ket met 11% deus ar varichaled a zo en tu all da 50 vloaz. Ar pezh a dalv zo bern plas evit ar re yaouank. Neuze, ar re fell din em lañsañ ne rin ket kazeg.